ครับสวัสดีทุกคนนะครับโอ้หายไปนานมาก พอดีว่าช่วงนี้ติดธุระเยอะนะไม่ค่อยได้มาแบบตูมเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับพบกับนะครับ NBA2K21 ครับสวัสดีทุกคนนะครับโอ้หายไปนานมากนะ NBA2K21 นะครับวันนี้ครับตามแคปชั่นเลยครับช่วงนี้แบบกินเยอะนะครับอ้วน ทำงานหนักนะครับไปนู่นมานั่นมานี่นะเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนโอเคจำไม่ได้แล้วเล่นถึงไหนเราก็ไม่รู้ จำไม่ได้เหมือนกันแต่แบบอันนี้คือแบบแอบเล่นไปพักหนึ่งนะก็คือเล่นไปแบบไม่ได้ไลฟ์สตรีมนะครับตอนนี้สแตทเราประมาณนี้โอเวอร์81นะครับก็ถือว่าแบบเก่งแล้วแหละแต่แบบไม่ได้เก่งมากนะโอ้ตังค์ไม่มีเลยนะครับนานๆจะกลับมาสตรีมสักทีนะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับวันนี้วันที่30นะครับพรุ่งนี้นะครับสำหรับเกม Among Us นะครับสาวกเกม Among Us นะครับพรุ่งนี้นะครับจะมีแมปใหม่เนาะ Airship นะครับก็ไปโดนกันได้นะครับ NBA Hall of Famer and legend Elgin Baylor. He was an inspiration for both the sport of basketball and as a social justice pioneer, a transcendent player that changed the game and had the courage to stand up in order to change minds. อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบแมปใหม่เนี่ยจะรองรับสูงสุดกี่คนอันนี้มีแว่วๆมานะเห็นเขาบอกว่ารองรับตั้ง15คนสตรีมดิจิมอนด้วยเหรอใช่สตรีมดิจิมอนครับเมื่อวันก่อนเนาะเป็นดิจิมอนรีไลฟ์ครับบนมือถือเนาะเป็นเกมเก่าและเกมไม่ใหม่นะครับก็ตอนนี้ก็ซุ่มซ้อมครับแอบเล่นอยู่ตอนนี้ก็ซุ่มอยู่แอบเล่นอยู่นะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์บน Facebook สักแป๊บนึงโอเค And for the Raptors, Ari out there with Junior. Then there's Chris Boucher. ก็หลังจากไม่ได้เล่นมานานนะครับขออัปเดตหน่อยตอนนี้เราได้เป็นตัวจริงแล้วนะครับนี่เบอร์14นะในชุดยูนิฟอร์มสีขาวนะครับแล้วเราก็เก่งมากนี่โอ้โหเอาซะเลยเอาก่อนซะเลยYou can't fit that square peg into a round hole. Whatever your system is, it's got to be catered to the personnel you have. มาถึงแบบเราจัดไปก่อนเลยดอกแรก What separates oftentimes the good coaches from the เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยแจ๋วไปเลยเฮ้ยโอ้โหเล่นให้มันแบบอยากเป็นเด็กที่ถูกเลือกใช่แล้วอยากเป็นเด็กที่ถูกเลือกนะครับอุ้ยแจ๋ว
มานี่เลย นั่นแหละ โอ้โห And they were unbeaten against this club last season. Not surprising considering where they both finished in the standings. Well, they're more talented, more accomplished at this point, but you can't rely on that. เฮ้ยโอ้โหปล่อยเขาได้ไงเนี่ย You could get surprised. บักหามเอ้ย There it is for him. And you know, it took them a while to get going, but they finally connected now on their fourth shot of the game. Outside Williams. จ่ายไหมแจ๋วอันนี้ Passes ไป to เสียค่ Siakam. ำโอ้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  Down โอ้โห low. And oh boy, a lot of contact there, but he gets the call and will shoot two. And the Andre tenacity Drummond of Junior's inside play goes right into the defender to get a foul and put the shot up. อันนี้ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับสาวก NBA ทั้งหลายนะครับ อาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมแองเดรามอนนะครับยังอยู่กับคลิปแลนด์คาร์เรียนะครับ Well, this guy's a native of New คำตอบก็คือตัวเกมมันไม่ได้ Orleans. อัปเดต Exemplifies อะไรขนาดนั้นนะครับ the grit and ถึงแม้ว่า grind of his ตัว city in how he plays. You talk บุคลิน about เนสนะครับ hard-nosed, ตอนนี้จะมี that's Junior. Now here's Drummond coming off อะไร a นะ stellar performance against เจมส์ Milwaukee. ฮาร์เดนมาแล้วนะครับ One of five to start this แต่ตอนนี้ game. LA Lakers ก็ยังไม่ได้แองเดรามอนไปนะครับ Offensively. And this is how you run the fast break. Junior makes sure to ดังโชว์ไป exploit ลูกหนึ่ง those open court situations. ใจเย็น Here's ใจเย็น Windler. An 11-point game for him in the win against Milwaukee. ใจเย็นปิดดีๆสุดยอด No good that time. จ่ายมาเพื่อน Worked defensively by Lowry. ฉันว่าง Toronto, they've เห็นไหม gone 4-4 to start. So a nice offensive beat rhythm to start here. Pass to Junior. Here's Boucher, and he drops it in Go from play. the low post. โต Impressive start here. That's 5 straight Oh. makes to start the game. โอเคครับ รีบนอนนะครับ ฝันดีนะครับพรุ่งนี้ไปเรียนเนาะ Yeah, right now you just need a bucket to get some momentum. Well, just quick with the decision-making, smart pass by ช่วง Darius นี้สตรีม Garland. ดึกนิดหน่อยนะ น้องๆ คนไหนที่แบบ Pass to Junior. ต้องไปเรียนเนาะแบ่งเวลาดีๆด้วยนะครับ And a rebound goes to the Cavaliers. Never easy to stop this guy at the rim, but that is a beautiful contest right there. And for players like Andre Drummond, sometimes it's a paradox. Great individual rebounding doesn't always translate into great team rebounding. That almost sounds, Greg, counterintuitive, right? Because you wonder, มื่อกี้ is แบ it บ a lack of boxing out? So if they don't get it, an opponent does. จบเลย What is clear unequivocally, though, there is more to team success than จะบอกว่า individual แบบ numbers. ใต้แป้นของเรานี่แบบใช้ไม่ได้เลยครับ Now here's Junior. Last game, an incredible scoring display for him. And the basket is good. Oh, this is the kind of start they were hoping for. The Cavaliers trail by 8. Garland, the pass to เอาว่ะ Okoro. 14-6 นะครับ ตอนนี้เรานำอยู่ Williams with the block. And here we go. Junior แจ๋ว heading ไป to เล the hoop. ย Defensively, giving up far too many open ค rhythm รับฝัน looks. ดีครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ Toronto shooting their third free throw shot of the game. And I think this is a strength of this team. Solid numbers at the line across the board, 77% collectively. Cavaliers shooting a Did I? lowly 30% to start this game out. Windler, the pass to Okoro. The shot misses. Raptors leading by 10. To the paint, here's Siakam. That's in, and he's now 3 for 3 and looking sharp. And what a way to start this game, dominating at both ends of the floor. And give them credit for approaching this ขอหน่อย game with ขอหน่อย the right energy and intensity. This team has attacked เกมนี้ every ขอสัก chance 50 they've แต้มพอ gotten. ได้ Now ปะ here's Drummond. They've been leaning on him for a decent chunk of their offense. He's averaging over 15 points a game. Yep, that one goes. นี่ครับก็คือแบบทีมเราเนี่ย Throwback เสียเปรียบ center เรื่อง who does almost all of his ใต้แป้นนะครับ damage เกมใต้แป้น inside. คือเกมเซนเตอร์เนี่ยเล่นไม่ได้เลยครับ Siakam passes to Junior. And Junior throws it down. Yeah, we're seeing some fireworks from them already. Well, Been what Iแบบอะไร love ที่ is แบบ the น่า game เสียดาย plan จ has ริง been solid from the opening tip, and guys are making their shots. That's critical. Now here's Love. He had 22 points in the win against the Bucks สำหรับ in ตำแหน่ง Milwaukee. ของผมนะครับที่เล่นตัวนี้จะเป็น Garland. shooting The guard layup นะครับ is good. Garland's got his แต่ว่า second ไม่รู้ basket. ทำไมนะ Boy, how about the nimbleness to overcome the defense? Shooting guard ของผมเนี่ยมัน ดังดีเหลือเกิน The defense not putting up any fight on the inside. They've คือแบบ allowed แทบจะไม่ได้ยิง 10 straight points ไม่ได้ยิง in the แบบวงนอกเลยอะเอาจริง แต่อัพมาเต็มแล้วนะ And
And stolen by เนี่ย Junior. เดี๋ยวผมจะดังอีกรอบ Jumps up, and Junior throws it down. And great โอ้ย instincts ตอนนี้ there. ไอ้นี่เต็มแล้วอ่ะ Junior staying alert on defense and being rewarded with the prime time pickpockets. Now here's Garland. Six to shoot. เอาว่ะ4 3 2 Tries it from 19. 1 เก็บหน่อย And too long on the shot. I think this is a spot he has got to become more consistent from if you want to เอาไป command เสีย the ครับ defender's respect. แจ๋ว Shots good by Siakam. Man, have they been effective at getting the ball inside. The Cavaliers trail by โอ้โอ้ 16. โอ้โอ้โอ้ใจเย็น And here is Garland. And it's blocked. Just doing the job on the เอา backboard. เลยเพื่อน Here's Lowry. It's good. Great play by Williams to set it up. Williams has got his third assist on the night. And we're seeing some great ball movement out of this โอ้ group, โห guys. เกะกะเกะกะเหลือเกิน They need a ไอ้เบอร์ bucket in 25 a เนี่ย big way here to เนี่ย regain ไม่ some ปิดเลย Well, what he lacks in size for a typical center, he makes up for with ยืน all เกะ that กะเกะกะแล้วก็ athleticism. Boy, can he ทำตัวไม่ elevate. มีประโยชน์นี่ Junior. And that one clearly a foul. Oh, Gets man, the like whistle. And Kevin two Love, shots man. coming up. That one on Love. Greg, we know the names of the superstars, but there are เอ๊ะ players ผม that จำไม่ได้นะ are เควินเลิฟย้ายไปยัง category who จำไม่ได้ probably เหมือน should กัน get a little more recognition. Hey, Kevin, that's a ช่วงนี้ great ไม่ค่อยได้ point. ตาม I'm ข่าว gonna toot my alma mater's horn a little bit. ครับ Christian ยังไม่ได้ Wood's เช็ค a เลย guy that kind of Good one, yes. reminds me of that. He's kind of on the come up. How about Devontae Graham, the second rounder back in 2018, but คือแบบ he's showing to บอท be ทีมตรงข้ามนะ ส established กรีนดี young มาก talent in this league, and there are many ส more กรีนทีไร guys like ผม that, ติด and ทุก they're ที going to have their opportunity to become household names. Not really his best quarter as far as scoring. Let's see if he can eventually get back on track. Now that one from Van Vliet. Rise and fire in the catch and shoot. Fred Van Vliet ready and willing. Now here's Okoro, guarded by Powell. Allen dishes to Garland. A floater, he lays it in. น่าจะกระโดดนะเมื่อ Garland's กี้ got his third basket of the night. Well, that's a nice play. You've got to read the situation and go to your floater game when necessary. And of the last 6 ไม่ดังอ่ะ baskets, 5 have come เสียดาย on เลย the เมื่อกี้ interior. น่าจะส This วย is just smash mouth physical basketball, สง guys. สัยอัพเลย์อัพเยอะเกินไป Now here's Garland. 6 points for him. ใจเย็นพี่น้อง They double him with Junior. Garland kicks to Okoro. No good with the triple. And that one gives them a +5 rebound advantage, Kevin. Here's Junior. And there's Van Vliet on the assist by Junior. Junior's got 4 assists now tonight. เอาทริปเปิลดับเบิลดีไหมเนี่ย Now คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังทำไม่ได้เลยนะ covered by Van Vliet. Now Garland shoots over Van Vliet. Garland no good. Passes it to Junior. Back to Anunoby. And foul on the shot. He'll shoot 2 at the free throw line. OG Anunoby is tremendously athletic. ไม่รู้มาดึกไปปะเนี่ย โอ้เพิ่ง3 ทุ่มเองทุกคน คนไม่ค่อยมีนะครับไม่เป็นไร เรามาออกกำลังกายครับยามดึก And that one falls for Boucher. And they have yet to miss a shot from the line here. ใจเย็น On the court แล for ลี่ Cleveland. แนสนะครับ Hands จู out เนีย there ร์ with Kevin เฮ้ย Then it's Okoro. Then there's Garland. And it's Drummond in at the 5. ปล่อย down เขา low. ง่ายๆเลย Boy, this guy has been terrific. The rest of the team, however, struggling. Now let's go to the sideline and catch ใจ up เย็ with น our โร Hall of ลี่ Famer ใจเย็ David น Aldridge. Thanks, guys. Junior Wing- in his last wing outing chon against chan. the Nets was ทำไม outstanding. He ended up with 62 points, and that มาเร็ว scoring outburst set a new season high for him in what became a great exhibition on his part. It's rare to see any player put up numbers like that. It's likely a game he'll always remember. Kevin? Yeah, David, in stretches, he was absolutely dominant.
Greg, he'd love to match โอ้ that โห performance ดูมัน tonight. ท This team needs his contributions. When he's right, he makes winning plays time and time again. Well, when you're coming off a game like he had, you know the difference tonight. They're going to load up against him. They're going to try to take him out of his ำ rhythm โอ้โห early. เล่นให้มันได้อย่าง Really นี้ just led him to Lên his cho mình sweet đi spot này. for that finish. For Cleveland, they've gotten just over 50% of their shots to drop here in the second quarter. They're 5 for 9. Baseline jumper. Toronto grabs the miss. Boucher's got 5 rebounds tonight. โอ้โห The edge เข้าไปดิ on the เข้าไปดิ glass is the difference. It's allowed them to build this lead. Well, nice finish from that. ไม่เข้าไปจะจ่ายได้ยัง He's ไง got a ton ขอ of โทษ ways to score once he gets into that painted area. Nance outside to the inside. And it's Drummond missing. Toronto's gone 1 of 4 from 3-point range in the ยิง second. 3ไปเลย Not a whole อุ๊ย lot dropping out there for ไม่ล them. ง Cleveland's gone 0 of รี 2 บไป from deep here in the second. Now, here's Garland. D right on him. อย่าเควินเลิฟเหรอแล้วนี่แน่ There's the dish. เควินเลิฟโอ้โห The Cavaliers again can't hit. The นั่นแหละ Raptors have gone 4 of 10 in the second quarter from the field. นิ่ม And this has been Junior's game so far. It's Mà obviousนิ่มๆ he's นะ not afraid to step up and carry the ๆใคร offense. วะเนี่ย Now, Mà mới hiện. here's Garland. โอ้โหเลย He's แน got ส 6. จูเนียร์ Pass to Drummond. เฮ้ยอย่า Some nice อย่า passing by Dạ, mà Cleveland lòn. here. Williams comes ใจ with a เย็น double team. ใจเย็น Out left to the wing. Now, here's Okoro. Boucher defending. He is single-handedly dropping the temperature in here Ôi. with that cold streak. เต็มมือ He is trying to shoot his way out of it, and it might be better for him to วิ่งมา pass แล้วหมด the แรง basketball at this point. Now, here's Okoro. Following the miss by Junior. He's so frustrated. Hasn't had a make all game. It's making it very difficult for them to find any success. There's the pass to Boucher. Lowry looking around. Inside. And Ôi, it's mới Junior lồn gì. missing. The Cavaliers shooting 36% in the second quarter. They really haven't found their rhythm yet offensively here. ดู Pass to โอ้โห Okoro. Hands in the ปิด high ดี post. ๆหน่อย Passes it to Drummond. โอ้ย Trying to end the drought. The shot's good from Sorry. Nance. Nance has got 7 now in this quarter. It's first Yeah. triple of the ขอปิด ไอ้นี่ก่อน คือเปิดดิจิมอนทิ้งไว้ มันเลยดูแต่ So timeout called here, the first for Spec. Toronto. And at last season's trade deadline, Andre Drummond traded away basically for a second-round pick. A shockingly low return for a โอเค guy who ตอนนี้ was เรา once นะครับ considered 20 แต้ม a นะครับ franchise player. Raptors shooting 2 รีบาวด์ 5 69%, แอสซิสต์นะครับ showing you what a เป้าหมายของเราก็คือ well-oiled offense looks like tonight. 50 แต้ม 15 รีบาวด์ Passes นะ to ครับ Junior, and he comes up with the deuce. แล้วก็ Junior's got เอ้ย 22 ไม่ใช่ points. 50 แต้ม 10 รีบาวด์แล้วก็ 15 แอสซิสต์นะ defensively right now, โดยประมาณ especially on the interior. And Greg, why is it นะ that the ซึ่ง Pistons ควอ got เตอร์ so 2 เนี่ยเรา little in ทำได้ประมาณ exchange for Drummond? 20 แต้มนี่ก็ I คือ think โอ he's เค an ละ impending free agent. I think Detroit looking to rebuild. Also, it says something about the center position in today's game. Garland, the pass to Love. Off the mark there with the three-point shot. And it's Williams with the ball for the Toronto Raptors. They've got the Pistons ahead of them in their next game in Detroit. That'll be just one Ôi, game play mới lồn đấy nghe away nè. from home for them. Well, it was the Raptors winning their last game against the Nets. โอ้โห Well, it's บาง easy อี to ก score when you're facing very little resistance. That's why their offense looks so good in that one. Well, give them some credit for taking advantage of a weak defense and capitalizing on every mistake. Siakam. And finished off by Siakam. Well, Siakam pushing right through the contact. Go ahead, young sir. Cleveland's gone 1 of 6 from three-point land in the second quarter. Less than 20%. But they've continued to let them fly. ปล่อยเขาวิ่งมาลอยใส่หน้าเฉย The Raptors have gone 7 of 16, shooting just under 50% here in the second quarter. He gets that one.
moving it around. 8 of their เอา last ว่ะ 10 จะ30 coming แต้ม off แล้วครับ assists. ทุกคน Here's Windler. He has 5. Garland with it. Pass to Windler. โอ้ And that one, good. Pick works ไอ้เบอ well ร์ 25 there. นี่ไม่มา Not ช่วย much เลยเนี่ย resistance from the D. It takes incredible effort to stay connected to the hip of the offensive player. You've got to want to เป็นไง work. ล่ะ And the crisp passing has opened things Ngôn up đi. for them ง offensively. งเหมือนกัน Cavaliers shooting a mediocre 41% in this one. Now, here's Garland. ใจเย็น โอ้โห Guarded closer. And physically, there's no doubt เห็นไหมเนี่ย they're the stronger team. A plus 10 ไอ้ห่า rebound เอ้ย advantage tells you all you need to know. And Siakam throws it down. Well, the wingspan กว่า of จะส่ง Pascal นะโอ้โห Siakam makes that เขา dunk look easy. มาติดตัวแล้ว แย่เลย Now, here's Garland. While recovering, Garland kicks to Love. Hands it from downtown. You simply must play better defense than that. This guy is too good from ตอนนี้ distance. เราเริ่มเหนื่อยแล้ว Toronto shooting 71% all in all in this one. They've been brilliant offensively. Well, this is how you shut him down. A tremendous contest against a very skilled player. Here's Windler. And oh, he blocked it and deflects off the backboard. Fast break. Here come the Raptors. And the ball goes out of bounds. Last touch by Siakam. OG Anunoby's checked in for มันจะกระ Pascal โดดรับทำไม Siakam. เนี่ย JaVale McGee's checked in for the Cavaliers. เอายังไม่ Allen เปลี่ยน comes อ in อก for อีก Kevin Love. เมื่อไหร่จะเปลี่ยนฉันออกเนี่ยฉันเริ่มเหนื่อยแล้ว 1:53 left in the first half. เห็นไหมเนี่ย แรงไม่มีจะวิ่งแล้วเนี่ย Here's Windler. While recovering, McGee dishes to Garland. And 2 free throws coming up. Unable to get that one to go with all ให้ the มันได้อย่าง contact. นี้ต้องมาซ้อน Your นะ son โถ Cole Craig was one of the top high school players in. เปลี่ยนตัวสักที And so it's the เอา Toronto ว่าจบ Raptors ควอเตอร์ 2 having opened. นำอยู่ประมาณ Thank 20 you, แต้ม David. ได้ And we'll be back for the third quarter of ถึง action ปะวะ following โอ้โห halftime. ใช่ ประมาณนั้นครับ ประมาณ 29 แต้มครับ 29 แต้มนำเยอะจัด And there wasn't too much drama in the first half, but maybe things will tighten up here in the second. You look at Junior in this one, he's been everywhere. That first half looked like a dunk contest mixtape. Was just เอา destroying วะ the rim. เอาวะ This guy he plays Oh. fast, he's aggressive, and if you let him get to the สลัด cup, เราออก there is nothing แล้วยังไง that you ต่อ can do โอ้โห about it. We've got Williams. It's Boucher out there ผ with มอยากจะเล่น Pascal เซนเตอร์เองเลย Siakam. ครับ Then it's Junior. And it's Lowry in at the point. That's Nick Nurse's 5 as we get into the second half. The unselfish จ่ายอย่าง attitude สวยบอก on เลย display. Junior doing whatever he can to involve his teammates. They get เฮ้ย a handoff. โอ้โห Junior throws สัก it ที down. That's Oh. a double whammy, guys. That's right. A great defensive play, then the emphatic stuff. Let's see if that serves as a momentum builder. What a great sequence for this โอ้โห group. ดู And มัน so จะ it's ปล่อย Cleveland ง่ายๆ with อีก it. แล้ว After Toronto picking up the แล้ว basket ก็เป็น just แบบ moments ago. ความลำบากลำบนของผมอีก Love finds Drummond. เดดามอนครับ And it's denied. เจ้ามานี่ Little over a minute gone here in the second half. อื้อหือ And the basket is good. Got it to go เป็นไงล่ะ through on the contact. ดู So ดู a ดู free throw coming up. A great โอ้โห opportunity จริงๆจะ for ดังแล้วเนี่ย free-throw play. มาตีแขนแย่แย่แย่โดนตีแขนเฉยเลยครับแม่แย่จังเลยสำหรับเปอร์เซ็นต์ฟรีโทของเรานะครับ ไม่ค่อยสู้ดีนะครับ Free throw แต่ good. ก็ยิงลง Junior. โอเค ใช้ได้อยู่ เอาว่า Now here's 30 แต้ม Garland. แล้วทุกคน 10 points for him. อีก 20 แต้มแล้วนะเอ้ย โอ้โหแจ๋วเลยโรลี่ And now Siakam pushing it up, and no one back to stop him. Well, Kyle Lowry with a little ขอ larceny. เช็คสกอร์ซะหน่อย นี่นะครับผมลงเล่นมา 17 นาทีนะครับทำไป 31 แต้มนะครับ 3 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์ 2 สตีลนะครับ ถือว่าแบบเก่งเหลือเกินนะครับ ต่างกับตัวอื่นนะครับที่ลงมา นั่นแหละ
โอเค To set up the bucket. ตามนั้น Go ahead. Now ตอนนี้ here's ผม Garland. ทำแต้มทะลุโลก Defense ไปแล้ว right on him. Feeds it to Drummond. Shot to stop the run, and it's blocked. And it's out of bounds. The Cavaliers able to retain possession here. Let's take another ที look นี้ at เล่น the ดี staunch เชียว defense during that mobile one block. ก่อนหน้านี้ไม่เล่นดีขนาดนี้ ถือว่าดีนะ with the all-out effort defensively. Superb anticipation โอ้ on ดิ the block. โอ้โห And the Cavaliers with possession here. Cleveland moving the ball around. 5 on the clock. Here's a Okoro. All right, time now to pick it up. You're 1 for 4, and you certainly don't want to give your opponent momentum. เอาสักที เออ Junior throws it down. โอ้ A lot to like about the way they're ซัด playing ไปเลย right ครับ now, but still plenty of เต็ม time เต็ม left. ดอก You do like that the ซัดเต็มข้อ offense ล่อ is เต็มแข้ง humming along. They're putting in the effort to distance themselves. Now here's Garland. ดูมันจะปล่อยนั่นไง Drummond trying to get himself free. I'll tell you, Siakam เอา has ดิ the อีก ability สัก to ทีนึง intimidate offensive players. How about that one? Send it ดัง back. รัวๆไปเลย Getting it done on both ends, and it shows up. in ยังไม่ the มีโอกาส score. ได้ยิง Well, 3 แต้ม what เล I ย love is the energy they're bringing right now. They're ignoring the scoreboard and playing hard. Garland, no good. Well, they've been better than good on the glass today, and there is a glaring discrepancy between these two teams in that area. And it just seems that every เดี๋ยวต้องหาโอกาส pass ยิง they 3 make แต้ม is ซะหน่อย leading to a โชว์เทพ score, just great ball movement. ว่าแบบเราทำได้ทั้งแบบวงนอกวงในนะครับ Yeah, they've had a tough time taking the lid off. เดี๋ยวเพื่ออาจจะมีแมวมอง Now here's มอง Okoro. เราแบบไปแข่ง Nothing yet on the scoreboard for him. ทีพอยคอนเทนต์นะครับ เพราะยังไงแบบสแลมทำคอน Here's เทนต์เนี่ย ได้แน่นอน Drummond over Boucher. Drummond passes to Okoro. Over Williams. Drummond. Boucher with the rebound. Boucher's got 12 rebounds here tonight. เรียบร้อย Big time effort. And นี่ that one's เป็นไง good, ล่ะ Junior. What I like here, even with the big lead, they continue บอกแล้วผม to แม่นมาก execute their offense. And that to me is a sign of excellent coaching. There's an attention to detail. There is valuing of every เฮ้ยอย่า possession. ปล่อยเขาง่ายๆดิ โอ้โห Foul on the shot, มา so ทำ he'll เล get a ย chance เกือ at บ the แล้ว line. Well, we know that injury ended Darius Garland's college career. น่ะพักซะหน่อย Cavaliers have Make shot the some ball noise, well make from the some free throw noise. line, 8 of 9. เอาว่ะควอเตอร์ 3 แล้วครับ เจเวลแม็ก Yeah, กี I like that they haven't lost their aggressiveness here in the second, despite being down. Toronto's gone a less than productive 2 of 6 from three-point land in the second เอ้า half. โอ้โห เมื่อกี้อย่างโล่งเลย Down low, stolen by McGee. Oh, and here we go. Coro's got it. The fast break chance. And the way they have controlled the glass this game, really impressive. And bottom line, Chào more với lời. boards means more Làm possessions. đi mà That's Việt. how you build a lead. And this is why coaches talk about playing with pace. The scoreboard tells it all. I think this is what we call, quote, ตาม running ไม่ the ทัน team ตาม off ไม่ the ทัน floor. They have been อย่าร้อน fantastic อย่าร้อน in transition. Here's a Coro. เออ The officials call a traveling violation. And you could see what he wanted to do there, but that was a tough giveaway. อย่า And ร้อ I น think อย่าร้อน the อย่าได้ร้อน intention doesn't always equal the result. Wrong play, wrong time. อุ้ย Basket good. นึกว่าจะไม่ลง โอ้โห 40 points. Boy, has he put his ตก foot ใจหมดเลย on the pedal 40 here แต้ม this นะ quarter. 40 He's แต้ม doing นะ a terrific job in terms of leading their offense. Here's Dotson. Solid play in the low block, and that one's good. And ติด that's สุด just ตัวเลยเมื่อกี้ taking advantage of some soft defense on that drive. Little resistance for him on the way to the basket. เอ้า อย่างนี้ก็จบดี โอ้โห ลอยเลย Stopping Junior here. The assertive slam, hot off the drive, just overwhelms the D. Cleveland's Lòi gone 1 of 2 เลย from เมื่อกี้ beyond the arc since coming out of the break. ลอยมา เอา Here's น้อ Osman. He's been quiet so ๆเอา far. ว่ะ Still เข้า no ควอเตอ points ร์ in the 4 game. แน่นอน Dotson in the corner, shoots the 3. He can't hit that time. And so it's Toronto, able to put on a show for the มา ages. ครับ The scoring has ธรรมดาที่ been ไหน tremendous, and they are shooting lights out with very high accuracy. มี And ไหมมี don't ไฮไลท์ go ไฮไลท์ away. อะไรให้ We'll ดู be right back. And it's time now to bring you our State Farm assist of the game.
Assist Yeah, of an the easy game choice tonight. Look at the ใครได้เนี่ย precision on this โอ้ฉัน pass. เอง Put it on a platter for him. And when you're the beneficiary of a โดนเปลี่ยน Some changes ต here อน for แร the กเลย Raptors. Thomas checked in for 7 นาที Powell, and 52 วิ Junior นะ subbed in for Carter. แค่นี้ก็เหลือแรง For Cleveland, they've gone 6 of 9 on their field goal attempts since the start of the fourth quarter. And so in the game for the Cavaliers, they've got Drummond, Kevin Love out there with Larry Nance. Then โอ้โห there's Allen. ไม่มีใครดูเลย In at the 3 spot. And this is who Drummond can be, an offensive anchor who can dominate once he gets cooking. เอาหน่อยเพื่อน Roby passes to Junior. Good work there as it goes. Junior's got 44. well, all night he has made an impact at the ดู offensive เรา end. ไม่น่า Now ได้ he's นะครับทริป trying เปิล to ดับเบิล shut นะค the รับ door. น่าจะทำได้สูงสุดแค่ดับเบิลดับเบิล Now here's Drummond. Oh. Boucher defending. And it's Allen with the ไอเรา jam. ก็ไม่อยากปล่อย Well, Jared Allen has length and athleticism, and that's an easy opportunity. Wow. Junior. And Junior throws it down. I tell you what, I don't know what he did in the locker room, but he needs to do a little bit more of it because he's on fire. The Cavaliers have gone 8 of 11 from the field in the final period. Great shooting down the stretch. อาจจะดังไม่แรงเท่าไหร่ The pass to McGee. Allen kicks to Nance. Pass to McGee. Out to the right wing. Here's Drummond. Got a piece of it. Well, that's just inconsistency from him, and it's happened all night, and it hasn't helped their cause. Nance comes with the double team. And it's out of bounds. They say it was last touched by McGee. Aaron Baines, he's checked in for the Raptors. Pascal Siakam comes in for OG Anunoby. And then for Cleveland, Prince is checked in for Drummond. Damian Dotson comes in for Kevin Love. And it's Matthew Dellavedova แจ๋ว in ไป for เลย Nance. เพื่อน โอ้โห Siakam misses. Boy, he won't miss many from that spot. The defense gets lucky there. Here's Prince. Oh. And it's good. Assisting on the play was มัน Dellavedova. ลอยมาเล Well, ย you know Prince is going to be aggressive. So if you're not going to make a commitment to stop him, เอามันลอยเราก็ลอย he's going to make high percentage shots like ได้ that ด้วย one. And he gets the basket. Officials Wow. blowing the whistle, so a chance at the line for one more. Greg, if you go step in a time machine, what would you like and dislike about playing in this era at this time? Well, no doubt about the tempo and the spacing. I think that more than anything allows for เซนเตอร์เรา the แบบไม่ true ทำหน้าที่ skill เลย and artistry of the game to be on display. อืม Probably wouldn't want to get switched รอ on สักห to น่อย Embiid 50 down แต้ม there. ครับ เรียบร้อย I would probably dislike that and let it be known vociferously. But I always pictured you as being fearless, like you would never turn down that kind of challenge. I wouldn't turn it down publicly. Here's Junior. He got it again. Sensational. And he's up to 52 points. Yeah, making a GA look all too easy เอา right ว่าเดี๋ยว now. เอาอีกหนึ่งแอสซิสต์พอหรือว่าจะเอาให้ครบ5ดีวะ And here is Dellavedova. The feed to McGee. ใจเย็น Over Thomas. McGee's shot is off. ใจเย็นเพื่อน Here's Junior. Uses the glass to finish the layup. Junior's got 12 now in this quarter. And what muscle from Junior, welcoming อยากจะส่ง the นะเอา contact จริง and just pushing แต่ his มัน way ไม่มีคน through. น่ะ Dellavedova, the pass to Dotson. And that'll be 2 free throws coming up. Officials on the call with the foul. It's going to จะ be จ่าย on ให้ใครสักคน Siakam. แต่ไม่มีคนรับ Greg, you played against some terrific players, including the late, great Kobe Bryant. I'd love to hear your เอามาเลย thoughts on playing against Kobe. I mean, his passing is still tough. I'm sure for many to deal เมื่อ with. กี้เป็นการ because he was just taken เล่น from แบบ us at ฝืน such ๆ a ของเรา young นะ age. But เฮ้ย this เฮ้ย guy เฮ้ย was a โอ้โห ferocious competitor. เนี่ยมันสกรีนดีมาก and เลยนะ someone แต่ who ละ showed ตัว us in life and in tragedy that you need to make the most of every moment that we เฮ้ย have here. โอ้โห You know, แบ I บ just ทำ4 อัพ appreciated เข้ามือ to really the fans getting to know นั่นแหละ Kobe once his career was over because I Yeah, think he double, was able to double let his นะครับ guard down a little bit and show us a lighter side, a more compassionate side. That is an excellent point. And out of แจ๋ว bounds as the Raptors gain possession.
That is just a careless turnover. You've got to be smarter in those exchanges. Toronto's gotten off to an 0 for 2 start from downtown here in the fourth quarter. Siakam, ค that's รับ good. อีก4 ลูก Well, เท่า if it นั้น ain't broke, don't fix it. They keep getting it in the paint and continue to score consistently. ถามว่าทำไมผมต้อง And Thomas over to help. เอา15แอสซิสต์ Toronto เพราะ grabs มัน the เป็นหนึ่ง miss. ในอัดฉีดของสปอนเซอร์เรา Baines นะค has รับ got 8 rebounds in this game. Thomas down low, guarded by Prince, off target at the rim. Now, Junior. โอ้ยเสียข้ามบักหานี่ Willing to talk about mental challenges. เมื่อกี้โล่งแล้วมันไม่วิ่งเข้าไปนะเนี่ย And you know, Doris, the NBA is no ถ้าวิ่ง exception. เข้าไปนี่มัน How ได้แล้ว encouraging do you find that? Well, I think that whether NBA players or professional athletes in any sport know it or not, they are looked to as examples, as role models. And so I think everybody wins in this situation, Kevin. The players, the fans themselves, many of whom are dealing with similar challenges. So, listen, life is not easy. Wherever you can get help, go and take it. I love this initiative from the NBA. And stolen by Junior. มาเร็ว Ahead. Oh, โอ้โห contact and tried to throw it อะ down ไร over the เนี่ย top. But instead, he'll shoot free throws. Now Pascal Siakam looking aggressive and determined, which forces the defender to commit the foul. The first free throw is good. มันเป็นออสตาจริงวะเนี่ย He hits both from the stripe. ตอนแบบอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยกากาดตอนไปอยู่ทีมคนอื่นนี่ Following this one, they get to host the Hornets. They start a 3-game homestand with that game. เก่งเหลือเกิน And McGee kicks to Prince. Good on the three-point shot. It's hard to make your way in today's NBA without being a tremendous three-point shooter. Torian Prince doing work from beyond the arc. ไปออกไปให้หมด Here's Junior. The shot that time, not on ไป target. ให้เขาเล่น And Cleveland the other way เรา now. นำอยู่ตั้ง40กว่าแต้ม Pass to Dellavedova. ให้เขาเล่นไป Here's McGee. Shooting foul as the whistle blows. He'll shoot 2 free throws. You know, Doris, we saw the All-Star game playing to a target score down the stretch. And some think in years to come, the NBA may adopt it for the overtime period. What do you think? Well, I'll tell you ส่ง this, อะไรของมัน Kevin. That All-Star game, I was absolutely riveted to my television. The action was compelling. The defense was compelling. I can't say I've ever experienced that in an All-Star game. I think it's something you have to take a hard look at. ถึงแม้จะชนะแต่ก็หัวร้อน Pass to Dodson. ว่าไงปิดให้ดีหน่อย Dellavedova shoots over Flynn. And Baines pulls it down. I'm sure he's kicking himself. He hates to blow that kind of opportunity. Junior the pass to Siakam. No good. Third miss. 9 for 12 shooting. Cleveland's gotten off 4 3-pointers in the final quarter, and 2 of them have fallen. Got แจ๋ a วไป piece เล of ย it. อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาวิ่งข้างทำไมวะเนี่ย Outside Flynn. Some nice ball movement here by the Raptors. เล่นเลยปักห Baines inside. McGee's there. And the dunk by Baines. That's a double whammy, guys. That's right. เล่นให้มันไอ้ A นี่ great ซะหน่อย defensive โอ้โห play. เอ้ย Then the emphatic stuff. Let's see if that serves as a momentum builder. What a great sequence for this group. Yes, and with this one winding down, it's obvious to everyone who watched it. Just a total mismatch and a true show of strength for the Raptors. มาเอาบอลมา You don't see this kind of a blowout often, but tonight this is a quality win across the board to deliver out this kind of punishment. They definitely never changed the approach. They just kept after it and showed they were clearly the better team in just about every single category. And so this is going to end up as victory number 24 on the year. And once it becomes official, this win gives วิ่ง them เข้า a ไปวิ่งเข้าไป nice confidence boost against this team. They'll face them twice more this season. And what a tremendous standout performance it was for Junior. I think his steals tell the story. This guy was a disruptive force, and I don't think you can underestimate how important it is for a team to have ไปวิ่ง someone เข้าไป in that โอ้ role. โห
And contact on the shot, so he'll be shooting free throws here. มันไม่มีใครวิ่งเข้าหาห่วงเลยวิ่งออกนอกห่วงกันหมด Junior embraces taking on these challenges. รอบนอกนะครับตะโกน MVP ครับยังไงผมก็ได้ And he แล้ว can't hit the second. ถึงแม้จะชูดไม่ลงสักลูก Cleveland with the ball. ดูมัน Here's Johnson. โอ้โห The shot's good on the assist by Wade. มันเอาศอกกระแทกใส่หน้าผมทุกคนช่วยด้วย Now here's Junior. นั่นแหละเพื่อน He's guarded closely. Making every effort to put แค่นั้น this แหละ game ขอแค่วิ่งเข้า on ห่วง ice. นะครับผม Well, ก็จะ just จ่ายให้ terrific teamwork. Each guy Ngang. doing his part. You Lơi. love what you're seeing from them tonight. The Hơi. pass to McGee. ไม่เป็นไรยังไง Kicks ก็ it ช to นะ Prince. Junior with it. He dishes it to Carter. Baines passes to Junior. เออ Another bucket. เบาๆ60 แต้ม 60 points. This guy cannot be stopped. They've had no จบๆกัน answer ไป for him in this one. And so Toronto takes this one, but by a big margin. It was a tale of two teams tonight, one that was in total control, operating flawlessly, the other just searching for answers that they could never find. I mean, the energy here is just so ก็ตาม tremendous. คาดนะครับ Fans ช involved นะ from the ใส get-go. And once they started to really pour it on, it was fun to see 151 ต่อ 106 and flow from their perspective. Thank you for joining us. That'll do it อัน for นี้ now. แต้มที่เห็นนี่ For อันนี้คือแบบ Doris ผม Burke and David Allman. ทำคนเดียวนะ This is 60 Kevin แต้ม Harlan. Thanks for tuning in. So long and good night, everyone. เอาว่ะอารมณ์มันขึ้นนะครับGood News Meeting to Mobi One นะครับ Tomorrow พรุ่งนี้นะครับก็คือสัญญาฉบับใหม่นะครับของโมบิวันนะครับ5,375ครับเราไม่ต่อรองอยู่แล้วให้อะไรมาทำเท่านั้นแหละ select win game แล้วก็อะไรดีเอาที่เราทำได้ดีกว่าอะไรTPM TPM คืออะไรวะโฟเตอร์เราทำไม่ได้ครับสปินเลย์อัพเราก็ทำไม่ได้ทำไม่เป็น เอาอันนี้ก็ได้อะไรก็ไม่รู้มานี้แล้วกันโอ้ไปรับตังค์ด้วยนะครับโอเคดูโซเชียลซะหน่อยโซเชียลสนุกจังนะครับKobe Bryant would prove the one at JR. What that man! Invisible game, incredible game. นี่ตัวโคบี้ถูกอย่างหล่อโอเคเดี๋ยวแวะเข้าไปอะไรนะจะพูดอะไรวะลืมไปแล้วตังค์มีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดตอนนี้เรามีอยู่1,400เดี๋ยวไปรับตังค์ก่อน
ทำไมรู้สึกง่วงอย่างเลยนี่โอ้สตรีมมาแค่45 นาทีครับง่วงจังเลยสงสัยจะเพลียจัดนะครับวันนี้นะเดี๋ยวผมอาจจะเล่นจบแค่เดือนอะไรวะเนี่ยอันนี้มันเดือนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยในเกมมันเดือนอะไรวะเดือนมกรา เพิ่งอยู่เดือนมกราอยู่เลยครับผมอาจจะเล่นจบแค่เดือนมกรานะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับอยากดูคัตซีนไม่รู้จะมีหรือเปล่านะคัตซีนที่เป็นPlayer of the Month นะครับเราน่าจะได้แน่นอนนะครับ Player of the Month เดี๋ยวมาหมุนอันนี้ซะหน่อยเฮ้ย นะครับทุกครั้งที่เล่นนะครับก็อย่าลืมมาหมุน Daily Spin นะครับเพื่อรับของรางวัลหรือว่ารับดีบัฟต่างๆนะครับในเกมด้วยนะครับตึ๊กดึงเอาวะขออะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่รองเท้าเพราะในเกมนี้แบบรองเท้ากระจอกมากได้เงินดีครับว่าแจ๋วเลยโอเคเดี๋ยวไปรับผลตอบแทนนะครับจาก GM ของเราเฮ้ยโอ้โหหลุดอีกแล้วไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นใน PC นะครับอาการแบบนี้จะมีกับทุกท่านเสมอ ผมเจอบ่อยมากเลยเมื่อก่อนนี้ก็ไม่รู้นะว่าเป็นอะไรค้างไปเลยการแบบนี้จะมีกับทุกท่านเสมอเจอบ่อยมากเลยเมื่อก่อนนี้ก็ไม่รู้นะว่าเป็นอะไรเอาวะกลับมาแล้วครับเดี๋ยวไปรับเงินก่อนจาก TM ของเรานะครับโอ้แต่ง่วงง่วงจริงอะไรวะเนี่ยแล้วแบบอาทิตย์นี้จะเล่นแบบ Among Us ไหวไหมเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะสำหรับเสาร์นี้นะครับพอดีว่าตี้เก่านะครับของผมกลับมาแล้วนี่อะไร Nice to see you Junior Thank Soft Promise Here we see Get Rate Event โอ้เป็นเงินจาก Get Rate นะครับสปอนของเราอีกท่านหนึ่งนะได้มาเท่าไหร่วะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจำไม่ได้นะครับตอนนี้เรามีอยู่33,700,000นะครับ307,000 คนนะครับที่เป็นแฟนคลับของเรานะครับตอนนี้แบบสัญญามูลค่ามหาศาลนะครับกับนี่ครับโมบิลวันนะครับกับบีดนะครับโอ้โห5,300กับ5,375นะครับอย่างโหดเดี๋ยวเราต้องเป็นไอ้นี่ด้วยเนี่ยเป็นแชมป์สแลมดังก์นะครับแล้วก็เป็นแชมป์ทีพอยต์ด้วยถ้าทำได้นะมาดูดีกว่าว่าตอนนี้เราอยู่โตเรนโตแรปเตอร์นะครับมาดูว่าแบบในตลาดเนี่ยมีใครต้องการเราบ้างเดนเวอร์นักเก็ตนะครับฮิวสตันล็อกเก็ตดาลาสแมเวอริกนะครับไมอามี่ฮีทมิลวอกกี้บัคส์นะครับLA เลเกอร์นะครับ
เป็นทีมระดับต้นๆทั้งนั้นนะที่ต้องการเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเดนเวอร์นะครับดัลลัสนะครับบัคส์เลเกอร์นะครับส่วนมากแบบต้องการเราหมดนะครับยกเว้นนิวยอร์กนิกส์นะที่แบบไม่ค่อยต้องการเราเลยนะไม่เป็นไรครับถือว่าเราเป็นที่ต้องการของตลาดพอสมควรครับเอาวะเฮ้ยมันมีนี่All Star Voting เอาว่าดูหน่อยเราติดกับเขาไหมเนี่ยอันนี้เวสเทิร์นนะครับฝั่งเวสเทิร์นฝั่งอีสเทิร์นเฮ้ยนี่ไงติดด้วยเบอร์ 1เลยโอ้โห2 ล้านโหวต ทะลุไปแล้วเนี่ยทะลุหลอดไปแล้วเจมส์ฮาร์เดนนะครับนี่เห็นไหมย้ายมาแล้วนะครับจากฮิลสตันล็อกเก็ตนะครับมาบรุกลินเน็ตเรียบร้อยนะครับลาเมโลบอลนะครับอยู่ในโหวตด้วยโหแต่แบบ2 ล้านเลยเนาะมีใครได้2 ล้านบ้างไหมเนี่ยไม่มีเลยว่ะรู้ว่ากูได้คนเดียวดูฟอนต์คอร์ดโอ้นี่ไงเลบอนเจมได้2 ล้านอุ้ยแต่ก็ยังน้อยกว่าเราอะเลบอนเจมอะเอาจริงน้อยกว่าเราอีก เฮ้ยแสดงว่าตอนนี้แบบเราเป็นแบบที่1เลยหรอโอ้โหดเกินไปแล้วถึงแม้สแตทจะกากแต่โหวตก็เยอะนะจ๊ะไม่เราจะไม่แบบรีไทร์อะไรเด็ดขาดเฮ้ยโอ้โหเราไม่ได้เหรอเนี่ย Player of the Week เนี่ยทำไมไม่ได้ยานิดมันเก่งกว่าเราตรงไหนเนี่ยถามจริง Player of the Month โอ้โห Rookie of the Month แน่นอนเอาเดี๋ยวรอดูสัปดาห์นี้โธ่นี่นะเราเป็นมาแบบ4 สัปดาห์ติดต่อกันเลยนะครับสำหรับ Player of the Week นะครับเดี๋ยวรอดูเราจะได้รางวัลไหม Rookie of the Month นะครับพอยต์ของเราเพิ่งครบ 1,000 พอยต์ไปเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับเอาวะเดี๋ยวยังไงดีอัพก่อนอัพสแตทสักนิดนึงนะโอ้โหตังค์เยอะแยะมากมายมหาศาลอัพอะไรดีวะเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราต้องเตรียมแข่งสแลมดังคอนเทนต์นะครับเดี๋ยวอัพดัง โอเคเดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงกลับมา
เคครับกลับมาแล้วเดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวเราจะจบด้วยชุดคลาสสิกนะครับนี่เลยเดี๋ยวนะเราเจอกับดีทรอยต์พิสตันใช่ไหมเนี่ยชุดสีม่วงไปเลยชุดคลาสสิกนะครับก็สำหรับโตเรนโตแรปเตอร์นะครับตัวนักกีฬาที่แบบดังๆเลยนะก็จะมีในอดีตนะครับก็จะมีวินส์ คาร์เตอร์นะครับเจ้าพ่อการดังนะครับก็ตอนนี้ในทีมนะครับก็ถ้าเป็นไม่ได้นะที่ผมอยากได้กลับมานะครับก็คือเดมาเดโรซานที่ตอนนี้อยู่ซันโตนิโอสเปอร์นะครับเพราะว่าแบบรู้สึกแบบฟอร์มตอนแบบอยู่ดับเตอร์ของเดมานะโหดมากตอนนั้นเนี่ยซึ่งแบบตอนนั้นผมคิดว่าแบบโอ้โหไอ้นี่จะได้แชมป์แล้วแรปเตอร์นะครับในปี 2018 ป่ะBoucher passes to Lowry. There's the three. It's good. He makes his first shot of the game. And how about the experience of Lowry on full display there? Just finding the open man and ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเกมนี้ดูแล้วพอแบบปิดกันแน่นเลยกัน Pass to Grant. Smith against Lowry. Oh, he's going up for the alley-oop here. Willing to work the ball to his open teammates. มันน่าจะกระโดดตัดบอลเมื่อกี้นะ First quarter of play, 1 minute played. Junior kicks to Siakam. The pass to Junior. One up, one down, 2 points with his first shot this game. Yeah, going hard to the rack, making a statement here early on. Great look, high percentage shot. That's the efficiency you're looking to establish. Here's Smith. Rebound by the Raptors. Last time they met was in Toronto. And the last time these two met, they were able to get a big win because of that bench production. Second unit might be a factor in this one as well. That's just something to keep an eye on. I mean, when their reserves are operating at a high level, so tough to beat. The Raptors have gone 2 of 3 here to start out the game. Here's Junior. That shot missing. Some solid defense from Grant. The Pistons have gone 1 of 3 from the field to start this one so far. And it's blocked. And it's going to be out of bounds. The Pistons will retain possession. A fantastic mobile 1 block. This one deserves another look. And early in the game, a defensive play like that goes a long way, establishing the attitude you want. Kicks it to Smith. Back to Grant. Passes it to Ellington. Shot clock at 6. And stolen by Junior. And Junior throws it down. Using the momentum to his advantage. Love seeing Junior take flight like this off the drive. Oh. Here in the first, just under 2.5 minutes played so far. Grant outside. Smith on the wing. Plumlee in the post. Boucher defending. That one good for 2. รีบาวกันไม่ได้เลย Energy on the boards and easy putback ตอนนี้สิ่งที่เราขาดก็คือเซนเตอร์ที่ไว้ใจได้นะ The shot's good. And you can see the floor awareness there. Junior more than capable of spotting the open teammate. จริงๆเราต้องดูก่อนนะว่าแบบถ้าสมมติแบบจบฤดูกาลนี้นะครับ Over Lowry. แล้วแบบ And it's Smith again missing. ผมยังได้ต่อสัญญากับแรปเตอร์อยู่หรือเปล่า
it's been ugly. You gotta love อันนี้ his ไม่แน่ใจ hustle. นะ He's อย่าง given แบ the บผมมา defense เคยเล่น no time to react.2K20 How นะครับ about หรือว่า them not 2K20 settling? นะครับ I mean, instead of being lazy with the shot ตอนนั้นผม selection, อยู่ they เล go เกอร์ right นะ to ครับ the rim. คือจบสัญญาปีแรกเนี่ยผมโดนย้ายทีมเลยทั้งที่แบบได้ MVP Pass to Grant. งงเหมือนกัน Back to Smith. To the inside. เจอมีแกรม That's good. Grant's got his second bucket. He's got some pep in his step tonight. I wonder what he had to eat last night. I mean, very solid first quarter for him at the offensive end. And Grant sends it back. It's 2-on-1. Ellington inside the three-point line. And the first shot of the night for him missing. And a lot of contact on that one, so he'll shoot two here. And this is why you must claw ใจ the เย็นๆพี่น้อง lanes. Once Junior spots one, he forces you to be aggressive defensively. สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามาดูด้วยนะครับ Pistons trail by 6. จริงผมง่วงแล้วทุกคน Smith outside. Here's เฮ้ยโอ้โห And the call on the shot that sends ตื่น him to เล the ยอย่างนี้ line. Greg, we're still involved เล่ in น the อะไรของมัน conference system. Does it hold relevance as we're looking here at นี่ the เป็นสิ่ง standings ที่แบบ mid-season? เสียใจที่สุด For travel distance, yes, and there's also some เพราะ tradition. บอร์ดทีมเราไม่เก่งเลยอะ I mean, look, ไม่ว่าแบบเราจะไปอยู่ทีมเก่งขนาดไหน like นะ to ครับ see the best 16 teams. พอมันอยู่ทีมเดียวกับเรา มันจะแบบอ่อนขึ้นมาทันที You know, imbalance in conferences. ไม่ว่าตัวนั้นมันจะเทพขนาดไหน That's not going to change, but sometimes change is just necessary. How about quickly for the playoffs? Would you like to reseed and take the top 16s, 1 through 16? I would. I think that'd be a great idea. And the shot goes in from Siakam. You can learn a lot by watching เล่น him ดีๆหน่อย operate. เพื่อนเล่นดีๆหน่อย The Pistons trail it. อย่าทำให้ต้องขายหน้า Smith outside. Feeds it to Oh. Plumlee. And it's slammed in by Plumlee. And he gives that rim a good tug on the way down. Well, that's how you drive your point home right there. Junior the pass to Boucher. To the middle. And that one goes long. And it's Smith with the ball. He brings it up for Detroit. ปล่อย There's เขา the เชื่อ lob to the hoop. Oh, and they get in the way of the alley-oop. Not to be. Good play defensively. To the paint. And that's out of bounds. Toronto will retain possession. Great instincts from him to get a hand on that pass and tip it out. But just trying to prevent the opposition from getting comfortable. Next time, that one might get. เออ Detroit making a switch. ง่าย Lights checked in. Yeah, this is Junior going into attack mode. Rises up ง่าย over ๆ the จะได้ไม่ knee ยากนะครับ and just throws it down. เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็น โอ้โห Smith against Lowry. จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย Smith feeling it out a bit. โอ้โอ้โอ้ Asked to Bay. 6 on the shot clock. The three. Boucher with the rebound. Raptors leading by 6. Junior the pass to Siakam. Williams kicks to Lum. And stolen by Wright. Here's Grant. Finished off the break. Grant's got 6. The Raptors have gone 7 of 11 from the field to begin the game. Picked away. Here's Bay. And he can be counted on to put some points on the board every night. He's averaging right around 13.5 points a game. And that one's good. Right. That's Sorry, their sorry. third straight make off an assist. ปล่อยพี่ Junior the pass to Siakam. And Grant อะไรกัน sends เนี่ย it back. And stolen by Junior. Fast break Toronto. Here's Boucher. No good that time. And the Pistons now going the other way. From deep. Grant. That's good.
9 points in the game so นำเลย far. ครับ And they don't want to get in a habit of giving him open looks from three. First quarter still, but not who you want to leave open. So timeout called here, the first for Toronto. Coming into this, having notched a win against ใจ Cleveland in เย็ their น last ๆใจ game. เย็น Yeah, and that one, they just locked it down ใจเย็นตัวเรา defensively, challenged shots, and really protected the rim. Well, they certainly made their presence felt. มันจะหมุน because ทำ they ไม were เนี่ย active and rejected a number of shots. Josh Jackson's checked in for Detroit. Lee comes in for Dennis Smith. And Toronto will go for a different look here. Aaron Baines, he's checked in for Chris Boucher. OG Anunoby comes in for Pascal Siakam. Powell, he's checked in for Williams. And it's Fred VanVleet in for Kyle Lowry. Anunoby against Jackson. Trent kicks to Lee. 5 to shoot. Fires the 3. Toronto grabs the miss. Junior fires from way outside. เกินไป Rebounded by the Pistons. Plumlee's got his 4th rebound with that last one here tonight. And the pass to Grant. Right outside. And Baines pulls it down. The D making that layup look very uncomfortable for him. Good aggressive work down low. Here's Powell. Great look there, but off target. อันนี้มันอะไรเนี่ยเป็นอะไรกันหมด Of that shot, they'll take that whenever they get it. But you're exactly right. I mean, that's the kind of shot you're trying to work for at the offensive end. Lee against Powell. ตายแล้ว It's Lee penetrating. And it's Junior with the rebound. The Raptors have gone 50% from the field in the first quarter, 8 of 16. Doubled by Lee. Pass to Baines. Powell for 3. Plumlee with the rebound. Plumlee's got rebound number 5 here tonight. Lee passes to Grant. That one goes in. Grant's got it all tied up now for Detroit. Coming off a big game, his confidence couldn't be higher, and coach knows it. And that's why Ơi. he's running plays for him. They're getting Ồ, him sao này? the ball and letting him go to work. And Kevin, Làm lots sai. of standing around and watching by the defense that เช่น time. อะไร And he กัน makes เนี่ย them pay, doesn't he, Greg? หัว How ร้อน with เลย that ตั้งแต่ advantage ควอเตอร์ swing. แรก The defense was way too soft. Somebody get หัว out ร้อน there ตั้งแต่ and ควอเตอ get ร์แรก some. เลยอะทุกคน Grant dishes to Jackson. That's tipped. ไม่รับอ่ะไม่เก็บอ่ะ Powell touched it last. โอ้โห The Pistons โด making น a เปลี่ยนออก change อี here. กเขานำอีกอย่างนี้แน่นอนเสมอโอเคเล่นให้มันดีๆหน่อย And the เพื่อน Raptors with the ball. DeJuan Wright โดย is เฉพาะ out มือ there with Dennis Smith. Then there's Plumlee, and it's Bay in at the 4-man position. That's the group for Detroit right now. Some guys just play with superior focus. I mean, right there, Junior gets bumped, doesn't faze him one bit. Okay, well, let's check in with David Aldridge, who's reporting from the sideline. Thanks, guys. Junior, in his last outing against the Cavaliers, was all business. He had 60 points and seemed to pick apart the defense all night. โอ้ยมันไม่มีใครมา Assists. โอ้โห When you ดู look at ดิ the stat sheet, he was mind-blowing. It's hard to imagine he can follow it up tonight with that same level of production. ทั้งๆที่แบบกลางว่าง Thank you, David. You're right. He was a one-man wrecking crew in that one. Yeah, he was not going to let them lose that game. We'll see if he comes in with that same attitude tonight. I think he will because he takes being a leader seriously, and it shows in how he approaches things at both ends of the floor. Greg, we อะไรเรา have ยัง a นำอยู่ league 2 of แต้มนะค many รับ great playmakers, don't we? Oh, there's no doubt about ถือ it. ว่าอย่าง LeBron อย่าง James น้อย is ก็ยังนำอยู่ obvious. You know, he played point guard technically for the first time last season, but he's always been a floor general. You look at a young man like Ja Morant, and he's been on the attack since day one when he hit the league. And there's so many more of those guys that are having an impact, แล้ว understanding มั the นออกให้ value หม of ด that เลย lead guard นั่นแหละ position. 1 It is ลู fun to ก watch. It is so fun to Khỏi watch. luôn. I agree. What I love about Good Junior, job. he's got Oh. grit and tenacity. He's always looking for ways to improve. 2 free throws coming up, and they call The the ball. shooting foul. Yeah, the defender all over him. First trip to the free throw line for him in this one. โ
and he's at nearly 90% แต้มเดียว free throw ตาย line แล้ this ว season. So having a terrific year. เอาวันนี้ And that's the norm for him. He's pretty much automatic when he's at the line. เล่นให้มันดีๆกันหน่อย And the layup falls. Lowry's got 5 points now this quarter. And just so crafty around the hoop. Lowry probably 6 feet at best, and he can slip inside and score with the best of them. Smith for 3, drops in the tray. I mean, it took him a long time to get into the flow of the game, but the points are starting to come for him now. Here's Junior. That falls. Nice feed that time from Kyle Lowry. Lowry's got 5 assists in the game. And it's Wright with the ball for the Pistons. Trailing by 2. And he gets the whistle. 2 free throws coming up. It's going to be on Siakam. Hey, guys, this is the way to stay in the game. They're doing a masterful job from the line. Perfect this quarter. He's perfect from the line this time. ตีคะแนนออกไม่ได้ Toronto's เลย gotten half their shots from 3-point range to go down in the second quarter. 3 of 6 from downtown. Lowry passes to Junior. Inside. Lowry's shot is good. Lowry's got 7 points. You know, this guy just brings such heart and เหมือนแบบมันปิดแน่นมากเลยนะทีมนี้ Lowry just doesn't let a little contact stop him from scoring. Pass to Bay. นั่นแหละ And stolen by Junior. เอาแม่งสักที โอ้ Junior โห throws it down. Well, that's why หมั่น they're ไส้ in มา front. นาน Aggressive play at both ends. Nicely done. Pistons trailed by 4. And the Pistons decide to take their first timeout right here. Junior really making a difference here. He's running wild. They had to call a timeout just to take away at least some of his momentum. Jackson, he's checked in for Detroit. โอ้ยโอ้โห ดูมัน Here's Smith. 23 points for him the last game against Washington. So many of his points came at the line. The D was trying to play him physical. And he just said, yeah, bring it on. sorry Took the opportunity when he saw it. White's got his second basket of the night. And I เรามัว don't แต่ care how ไอ้นี่ far มอง from ใต้ the แป้น bucket he is. You've got to have a man on him. He's just too good from deep. sorry Toronto calls timeout. ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเอาคืนให้3 แต้มใช่ไหมได้เดี๋ยวคืนให้ Raptors with the lead. Now Lowry. He's got 7. Down low. Here's Junior. And it's Wright sending it back. To the middle. And that won't go. Missing the go-ahead bucket. Toronto's gone past the 3-point line for 13 of their shots. 13. Well, all night as the defense has adjusted, Junior has adjusted back. I mean, that speaks to the versatility of his skill set. And the foul called on เอามัน Junior. That's his first foul of the game, and the bonus will go to the free throw line. First trip to the line for him here. And on the season, he's just a shade under 80 from the line. I'll bet he'd like to get that up over that mark. Here's Lowry. He gives his team some nice contributions, averaging a bit over 10 เอา points มัน a อีก game. ลูกนึง And look how Junior's ability to read the defense pays off. Finds an เฉียว opening, and bam. Pistons trailed by 3. And here's Smith. 7 points in the game. Pass to Bay. Over Boucher. Bay, no good. He has shot them in the foot with his inability to make shots tonight. Lowry passes to Siakam. And finished off by เฉียวจัด Siakam. A high-energy wing with a solid all-around skill set. Siakam is developing into a quality go-to scorer. And finished off by ผ่านมือ Wright. ไปได้ยังไง Oh, just solid on the one-handed slam. And guys, when it's a tight ball game like this, he's the guy they want with the ball. Yes, that goes in. Just no resistance on the inside. That's their 5th consecutive make in the paint. Now here's Wright. He's guarded closely.
Here's Plumlee. Here's Bay. And terrific work on the offensive glass, and he picks up 2. Bay's got 6 in the เซ quarter. นเตอร์กระจอก And guys, they continue to put a lot of pressure on the interior defenders with their work down low. Man, you don't see this fella blow many layups. Not against D like that, anyway. Smith wide open. He fires. It's good. The assist this time from Jackson. Smith's got the game tied up here for the Pistons. To the left wing. Siakam inside. 20 points for him last game against Cleveland. To the inside. Junior. And oh, that was close. He draws the foul. He'll shoot 2. Greg, I think of you in a New York Knicks uniform, legendary arena you played in. What was that experience like? Kevin, intense. I remember the first time I suited up in a preseason game. We played the Dallas Mavericks. Both teams went up and down the court 3 times and nobody scored, and the fans started booing. And that's when I knew this is a little bit different. You better bring your A game. And thicker skin, correct? That too, yeah. And fortunately, เอา there มัน was no นั่น social แหละ media or internet back then. โอ้ Goodness gracious. Love the anticipation from Junior. I mean, was he a step ahead of the defense there? Right outside. And there's the pass to Bay. That one misses. Excellent D that time from Junior. Knowing the kind of competitor he is, I know he's upset with his performance and with the score. Siakam, that's good. They should continue to get the ball inside. ใจ The เย็น defense ๆใจเย็นตัว struggling ฉัน to contain them. เฮ้ยโอ้โห Passes it to Bay. Inside, Plumlee finds Ellington. Just 5 on the clock. And it's right missing. And he's got to do a better job making the D pay for their mistakes. And finished off by Siakam. What a display of quickness there. Yeah. If you need to get out and run, Siakam's your guy. Just 2 seconds between shot clock and game clock. Now here's Jackson. He is still scoreless so far in this one. And they get it. Sinks the three-pointer. And you can see now Jackson starting to shoot that shot with ease. A lot of confidence now flowing through the young fella. And a close game so far through the first 2 quarters as we reach half. All right, David, thank you. And stay with us, folks. We'll be back just after. ผลประกอบการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ24แต้ม2รีบาวด์5แอสซิสต์แล้วก็4สตีลได้เยอะก็จริงนะ And as we get into this third quarter, as we've seen so far, neither team able to ก็ยังไม่ create ค่อยดี much นะ separation on the อันนี้ผ่าน scoreboard มา yet. ครึ่งหนึ่งแล้ว You look at Junior in this one, he's been everywhere. And he's shown just how adept he can be at creating contact and then cashing in at the line. Yeah, I mean, showing that tenacity both mentally and physically. All fueled up and ready to go. Let's เกื reset อบ the แล้วนึก lineups ว่ามันจะรับ courtesy ไม่ of ได้ Gatorade. ไอ้ลูกที่ For the นึกว่า second จะ half รับ of ได้กัน basketball. รับไม่ได้ So for Toronto right now, งงใจกับมัน Williams จริ is ง out there with Pascal Siakam. Then it's Junior. Then there's Chris Boucher. เอา And วะ Lowry in at the point. Yep, that one goes in there. Junior's got the lead up to 8 now for the Raptors. And the crisp passing has opened things up for them offensively. Smith the pass to Bay. Here is Ellington. Now Grant covered by Siakam. Grant kicks to Smith. Pass to Ellington from outside the arc. Yes, and it's Smith with the assist that time. Smith's got his 7th assist ไม่ here น่าเล tonight. ย No, he just caught the defense napping. He shoots a very high percentage from three-point range when there's no hand in his face. And foul on the shot. He'll shoot 2 at the free throw line. I'm just so impressed with Siakam's offensive improvement over the years. I mean, he's mastering the ability to play in attack mode. Both shots good from the stripe. ง่วงเลยง่วงจริงจัง Here in this third quarter, just over a minute play. เดี๋ยวจบการนี้น่าจะต้องไปนอนแล้ว
ไม่ไหวแล้ว Smith on the wing, now recovering. The shot's good from Smith. I tell you what, Smith has one of the best first steps I've seen in a long time. This guy is outstanding in terms of how he explodes. Here's Junior. And he gets the whistle for อะไร the อ่ะ 3-second call. And now another look at that mobile one-block defensive performance. The defensive awareness, the timing, when you have to face a defender that can reject you like that, it can alter your approach. Back to Smith. On the wing, Ellington. Shot clock at 5. แม่งเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ And they're getting their points now หลุด almost exclusively พอมันหลุด from แล้ the ว triple. 4 of เรา their ก็ last แบบ 5 ไม่อยาก makes ให้ are from beyond the arc. Williams passes to Junior. Count the bucket, and he's got a free throw coming up as well. Again and again, they're dissecting the defense and creating those high percentage looks from inside. The Raptors making a switch here. Baines is checked in. Greg, one of your former teammates, John Starks, would get under เอา a ไว้ guy's ยังนำอยู่ skin on the 5 แต้ม court. นะครับ He's like ต้อ a งดูว่า nuisance, ทีมเมท but เราจะ really ทำอะไร opposite ได้ off the floor, away from the game. เซน I เตอร์ tell ตัว you, เก่ามาก John's got a heart of gold, and anybody that knows him is going to be a fan of the person. ทำอะไร John ไม่ is ได้ as good a friend as I can ever recall having. Fundamentals, guys, using the one-hand slam. Well, he makes the basics look pretty exceptional. Williams passes to Lowry. Junior with it. He's got 29 points. Baines dishes to Junior. Count it, good. And that's 31 points for Junior. And with the game he's having, there's no doubt he'll be the guy they lean on to protect the lead. Bounce pass Smith. นั่นแหละ Stolen by Junior. โอ้โห Toronto working the ball around now. And Siakam with the basket on จ the บเลย assist จะ by ให้มัน Williams. อลิโอฮุกให้ซะหน่อย Williams has got his 4th assist in this กลาย one. เป็นมาส่งก่อนอีก Pistons trailed by 7. Smith outside. On the wing, Ellington. Great look, but off the mark. But only the first miss of the second half. They've come out here with authority. And what a great start to the second half. They've hit everything they've looked at thus far. Detroit's gone 2 of 2 from long range in the third quarter so far. Ellington the pass to Plumlee. Dishes to Smith for the 3. And it's Junior with the rebound. Raptors leading by 9. โอ้โห โอ้โห Lost contact on the shot, and now a 3-point play chance as he'll head to the line. โอ้โห And ใหญ่ this จะ has บอก been a great job of just ทำอย่าง getting นี้ into กับ the ฉันได้ยัง middle ไง of that defense and ฮะ really scoring effectively from the paint. A different look here for Detroit. Mikhailuk is checked in, and Lee's subbed in for Wayne Ellington. And then for Toronto, OG Anunoby's checked in for Siakam. Thomas comes in for Williams. And DeAndre Bembry's subbed in for Kyle Lowry. And the dunk by Grant. And hard to decide which was better, the pass, the catch, or the slam. Oh, there's no wrong answer. Sensational alley-oop. And he delivers another blow. Something's gotten into him this quarter. He's carrying him offensively. Lee outside. He kicks it to Grant. Back to Lee. To the paint, 6 to shoot. And contact on the shot, so he'll be shooting free throws here. Game continues to evolve, Greg. Yeah, Any changes in ต้อง particular that you do not อยาก like? ให้ต้องโหด That's a great question. I'd like to see the replay review streamlined a little bit better. เอาวันเหลย7 นาทีครับ touch more ก่อนจะเข้าสู่ physicality, ควอเตอร์สุดท้าย being allowed in ดัง the โชว์ game. สัก1 ลูก As much as we tend to complain, the one thing I have learned is if you're honest, you go back, we always complain. I don't care what the era is. Nobody's ever truly happy. And I'm not going to spend all my time worrying about that stuff, partner. I'm just going to enjoy the game that we are all so fortunate enough to be able to watch. Totally agree. Mikhailuk. And again, it's the Pistons missing. Just a solid performance on the interior. The rebounding has been off the charts. Here's Junior, and he could not get that one to go. A lot of contact, and he'll go to the line for 2.
and not backing down from the physical defense. Junior embraces taking on these challenges. And he's taking care of the hard part tonight, which is getting to the line. But he hasn't finished the job once he gets there. And right now, at about 85% from the line, that's up from where it was in that first half. Here's Anunoby. Thomas trying to break loose. Anunoby, no good. And here's Grant. He'll bring it up for the Detroit Pistons. It's a 13-point game. And a wide open look for Lee. Again, the miss by the Pistons. Even for a player who's not a three-point specialist, I mean, that's a shot you got to knock down. And that one's good, Junior. Junior's got 43 points. Assists like that have typified their effort today. Terrific ball movement. Pass to Mikhailuk. Smith for three. Buries the long-range jumper. Smith's got 5 points in the quarter. It's been this way since halftime. Tremendous production from beyond the arc. Yeah, and they aren't just chucking up anything. I mean, they're doing a great job of creating quality looks. His energy level has never dropped in this game. I mean, he's working his tail off, and the D is struggling to keep up. The pass to Smith. And it's Junior with the rebound. Junior's got 4 rebounds in this game. Thomas passes to Junior, and he floats in for the easy 2. Credit the assist on that one. Well, we've seen that movie a few times, haven't we? An easy bucket in the paint. Now a timeout called by Detroit. And the lack of rim protection, top of the list. Without question. They're giving up too many high percentage looks, a trend that they'd like to reverse. Jackson, he's checked in for the Pistons. อันนี้เข้าสู่ควอเตอร์ 4เลยนะครับอีก9 นาทีกับอีกประมาณ10 กว่าแต้ม Plumlee, the pass to Mikhailuk. Lowry against Smith. เอาว่ะ Passes ต้อง to Grant. ต้องให้มันนำว่ะให้มันนำไม่ใช่หมายถึงแบบให้ฝั่งมันนำให้เรานำ Down low. เราจะได้แบบเคลียร์ And the dunk by Grant. Always positive when you ตอนนี้เราก็นำอยู่ประมาณ10 แต้ม That is the ไม่ case ถึง for Smith. Terrific at sharing with his teammates. Grant is out there with Plumlee, and it's Smith. Then there's Wayne Ellington, and it's Mikhailuk in at the 3 slot. That's the 5 and the 4 for the Pistons. Ellington kicks to Plumlee. Smith against Lowry. Pass to Ellington. His 3-pointers off the mark. And they've got a big lead, not just on the scoreboard, but really in the rebounding numbers as well. And the basket by Lowry. Given the size disadvantage, you have to have a lot of confidence to take that shot. Yeah, no question. It takes skill and a certain level of fearlessness. Now here is Smith. Boucher defending. Out of bounds. Pistons ball as Detroit keeps possession. And the Pistons making a change here. Jackson's checked in. Here's Grant. Pass to Ellington. The Pistons working the ball around now. Shot clock at 6. It's good. The assist that time from Smith. And he's showing signs now of life after going scoreless through the half. The pass to Boucher. He feeds it to Junior. Junior throws it down. I tell you what, I don't know what he did in the locker room, but he needs to do a little bit more of it because he's on fire. Smith against Lowry. Now, here's Grant. Tight defense on him. Jackson finds Ellington. Offensive rebound. And he's fouled pretty hard on that shot, but he's got the chance to pick up the points at the line. Yeah, how about the body control on that one? Narrowly misses getting the deuce. Plumlee hits them both. Here's Lowry.
And what a great job he's doing as a playmaker out there. No doubt about it. And guys, the best players play for their teammates, not for themselves. They've hardly needed anyone else today to get out to this league. I mean, he's provided almost all. แต่ว่าต้องเอาแอสซิสต์หน่อยว่ะแอสซิสต์ไม่ได้เลย Smith against Lowry. Now the feed to Jackson. And that one drops. Yeah, he's like a surgeon down low operating in the paint. He is incredibly effective there. Siakam outside. Williams dishes to Junior. Jackson comes over with the double. Here's Lowry, and he uses the glass on the layup. And the Raptors lead by 18. Big miscommunication on defense. He recognizes it and quickly takes advantage. Yeah, they're pouring it on right here, trying to give the opposition no light at the end of the tunnel. He's not an easy man to stop when he's attacking the basket. The D doing everything it can. To the middle. Shooting foul as the whistle blows. He'll shoot 2 free throws. After a quiet first couple seasons in the league, Siakam really took off in year 3 when he helped the Raptors win their first NBA championship. And they didn't shoot it very well from the line in the first half, but they've gotten much better since halftime, and it's helped them to secure the lead. ตอนนี้ห่างอยู่20 แต้มนะครับเหลือเวลาอีก6 นาที Ray, compare the times when you played as an NBA player with a lot more นาที contact นี้เดี๋ยว and what was like go on the จะ floor to what we're รีบาว seeing แล้วก็ now. จ่าย And there สวย seemed ๆเย to อะ be a lot of whistles, a lot of stoppage of ๆทำได้ play. ปะวะ I mean, there's no doubt about it. You know, you got to allow players to defend. And if they're in a legal guarding position, let them do their job. You know, eliminate the cheap ones. Part of the issue, though, partner, is now so much of the game is played on an island, right? You don't have the crowds that you typically would see guys in back in our era. There's more space. The court, in that sense, is bigger. You're out there kind of on your own, man. And these guys are crafty at drawing fouls. It's never เตะ been บอล harder ทำ for ไม a เนี่ย defender. บักห้า Detroit on D, trailing by 17. Good. Junior's got 53. That was all Junior there, working hard to get the shot in despite the aggressive defense. แน่ๆกูหลอกมึง อุ้ย Rebound, Detroit. And oh, here we go. Smith's got it. The fast break chance. Ellington finds Smith. เกือบ Back to Ellington. Nailed from three-point land. Strange game for him. Barely made any noise in the first half, and here in the second, he's been everywhere. Siakam. A high-level athlete with underrated burst. Siakam continues to impress with his ability to finish. 11 feet away. No good off the back of the rim. He just can't find the touch this quarter. Yeah, he's got to keep grinding, though, and looking for the best shot possible. Bucket is good. Junior's got 55. Yeah, that's the third bucket in a row from the paint. This defense needs to clog those lanes in the middle. Smith with it. Now guarded by Siakam. Grant in the post. Toronto grabs the miss. Boucher's got double-digit rebounds now in the game. And Siakam with the basket on the assist by Junior. Siakam's got 15 points here in the second half. Outside Jackson. Greg, your son's been drafted. You were drafted in the NBA. As you look back on the process that you went through and your son Cole has gone through, what are some of the flags? What are some of the things that stand out to you? First and foremost, boy, how time flies. I mean, it wasn't that long ago, at least it feels like, that they were calling my name on draft night. But 91, right? Yeah. 91. You know, every stage of life, though, has its joys. And listen, to play the game I love and now see him playing it at this level, it's truly a blessing. And in his case, he probably loves it even more. You know, he didn't grow up the way I did. He grew up just with a true love and passion for the game. So it's humbling and obviously something that I take great pride in. You were taken out of UNLV 1991, number 12 overall. Remember it like it was yesterday.
Well, with the role he's on this quarter, they're going to keep going to him and get that lead even bigger. Here's Smith. And it's Smith finishing it off. I'll tell you what, he just brings that Mamba mentality, if you will. When he's got a chance to attack the rim, boy, he just goes to another gear. And he gets the bucket. I'm sorry, that's poor defense down low again. It's been a mismatch thus เอา far ไว้อีก in the 2 นา paint. ที Distance shooting from the field. กับการรีบาวด์อีก 44% not 6 ลูก bad. จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า Smith the pass to Plumlee. Misses from close range. They've shown some strength in the paint today. Their work on the boards has been impressive. And it's sent back by Plumlee. And out of bounds as Toronto gains possession. อ้าวจบเลยเอาไว้อีก 2 นาที Toronto's gone 3 of 5 from beyond the arc since the final quarter's gotten underway. Anunoby kicks to Flynn. Down low. Yet another bucket. 60 points. This guy cannot be stopped. They've had no answer for him in this one. Passes it to Smith. Outside Jackson. Pass to Smith to halt the run. Knocks down the free ball. Smith's got 12 points here in the กี่ second วาร์ป half. นะครับ And so assured that you can't give an inch of breathing room to Smith Jr. That's when he strikes. Anunoby kicks to Carter. Toronto working the ball around now. Flynn tried to come right back with the 3 of his own, but it's no good. And one team is just completely outclassing the other tonight. Spirited performance, and it really ignited what is turning out to be a monster win here for the Raptors. This was a team performing to its fullest capability. A hugely satisfying win. A game that not เอา many ไว้ก่อน will soon forget. And on the other side, one that I think most will try to forget. And guys, at this point in the long NBA season, this will go down as win number 25. And continued dominance against this team, winning both of their matchups this season. And you know, looking back at all the contributions tonight, it was a really phenomenal all-around game for Junior. I mean, he had a plan for how to attack the D. He executed and never let up. Relentless offensive basketball. And Junior throws it down. And they came in determined to take this one. It's going to be a happy flight home. Yeah, there's no doubt as to who was the better team. I mean, they proved it with this one. 34 seconds left in the fourth quarter. Here's Magruder. And there's the whistle. 3-second violation. Oh, costly error there. We'll see how they rebound from that miscue. Man, when you're playing from behind, that's the last thing you want to do. Make matters worse. And Junior with the basket on the assist by Flynn. And credit the whole team. It was a focused, concerted effort to put this one away. Yeah, I love how they play for one another out there. No signs of selfishness. They're just a total team effort. Kicks it to Hayes. From deep. No good. And so Toronto takes this one, but by a big margin. This crowd was stunned by the manner in which their team was ง่วง dismantled. มากเลย You ทุก know คน what? Shocking. I don't care what the matchup is. You never expect a วัน road นี้พอ team แค่นี้ก่อนแล้ว to กัน come เนาะ in and just cruise to the kind of win they did tonight. And that'll wrap it up, folks. For Chris Webber, Greg Anthony, and David Aldridge. This is Kevin ง่วงมาก Harlan. เลยช่วง Thank นี้ you เห for มือน being แบบ with เป็นเด็ก us. อนามัยยังไง We'll ไม่รู้ see you next time. See you next time นะครับโอเคเราเจอกัน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย กูจอบไนกี้ อ๋อ ไนกี้เรียกแกวเงิน โอเค โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็
โอเคงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไม่ไหวแล้วห่วงจริงนะครับขอบคุณที่อยู่ดูจนจบคลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะว่าพรุ่งนี้นะครับ Among Us นะครับวันที่31มีนานะครับแมปใหม่ Airship ครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับโอเคขอบคุณมากครับวันนี้ไม่ไหวแล้วว้ายง่วงจัดเราเจอกันนะครับบ๊ายบาย